Pemirsa, pemerintah Kota Banjarmasin akan membangun mal pelayanan publik untuk memberi kemudahan warga melakukan urusan. Untuk merealisasikan keinginan tersebut, maka rapat penentuan lokasi mal pelayanan publik ini pun digelar di ruang rapat Sekretaris Daerah Banjarmasin di Balai Kota Banjarmasin, jelang tengah hari Selasa 2 Maret 2021. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Aksesibilitasnya itu mungkin lebih Pemerintah Kota Banjarmasin akan membangun mal pelayanan publik untuk memberi kemudahan warga melakukan urusan. Untuk merealisasikan keinginan tersebut, maka rapat penentuan lokasi mal pelayanan publik pun digelar di ruang rapat Sekretaris Daerah Banjarmasin di Balai Kota Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 2 Maret 2021. PLT Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra Pemerintah Kota Banjarmasin, Doli Sahbana, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, pemaparan dasar hukum pembangunan mal pelayanan publik ini telah tertuang pada Peraturan Menteri Pan RB Nomor 23 Tahun 2017 tentang penyelenggaraan mal pelayanan publik. Sementara itu, PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Murianta mamadahakan, pembangunan mal pelayanan publik bertujuan memberikan kemudahan warga Banjarmasin agar lebih efektif dan efisien dalam mengurus administrasi maupun perizinan nang berada di satu tempat. Sedangkan titik lokasi pembangunan pelayanan publik tersebut, ujar Murianta, nantinya akan ditentukan oleh kepala daerah wan menyesuaikan anggaran wan administrasi perizinan.